Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, телекомпани Ир-ы эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст къуырийы дӕргъы ӕрцӕугӕ ахсджиагдӕр цаутимӕ базонгӕ кӕнынц нӕ уацхӕсджытӕ ӕмӕ ӕз Биазырты Стелла. 250 спортсменӕй фылдӕр хайад райстой олимпион чемпион Къудухты Бесикы номарӕн турниры. Ерысты фӕстиуӕгӕн фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ. Хуссар Ирыстоны нырыккон историйы нысаниуӕгджындӕр бон. Республикӕ банысан кодта хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бон. Нацийы зындгонд ӕмӕ разагъды гоймӕгты нӕмттӕ сӕнусон кодтой Хуыбылты Валерийы номыл парчы кад ӕмӕ цыты аллеяйы. Абон Уӕрӕсейы ӕмӕ постсоветон бӕстӕты нысан цӕуы Мады бон. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта республикӕйы цӕрджытӕн ацы нысаниуӕгджын бӕрӕгбоны цытӕн. Цитатӕ: Ацы ахсджиаг бон у радон фадат нӕ царды сӕйраг сылгоймӕгтӕн ноджыдӕр иу хатт бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ схӕлар кӕнынӕн. Мад у рухс ӕмӕ хъармдзинад, мады уарзт та иууыл стырдӕр ӕнкъарӕн, кӕцы адӕймаджы хъарм кӕны йӕ фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ, загъдӕуы Гаглойты Аланы арфӕйы фыстӕджы. Паддзахады сӕргълӕууӕг уӕлдай хъарм ныхӕстӕ загъта уыцы ныййарджытӕн, кӕцыты хъайтар фырттӕ абон сӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд хӕстон операцийы фронтты. Олимпион хъӕзтыты дыууӕ хатты призер, дунейы цыппар хатты чемпион, легендарон богал Къудухты Бесикы номарӕн турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй абон цытджын ӕгъдауӕй конд ӕрцыд спорты галуан Олимп-ы. Спортивон мадзал ӕрӕмныхгонд ӕрцыд хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бонмӕ ӕмӕ йӕ сорганизаци кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитет. Цытджын церемонимӕ ӕрцыдысты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй дунейы стъалытӕ, уыдоны хсӕн олимпион чемпионтӕ Рӕмонты Сослан ӕмӕ Шариф Шарифов. Ӕвзонг спортсментӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыд паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Хуссар Ирыстоны баконд ӕрцыд легендарон богал Къудухты Бесикы номарӕн дунеон турнир. Ерысты сӕ тых фӕлварынц 200 богалӕй фылдӕр Уӕрӕсейы регионтӕй. Фембӕлдтыты агъоммӕ турнир райдианы хайадисджытӕн хорз фӕндиӕгтӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Сегодня республика проводит турнир в честь нашего соотечественника, прославленного спортсмена, нашего младшего брата, которого, к сожалению, сегодня рядом с нами уже нет. Хочу пожелать всем командам удачи и пусть победит сильнейший. Ӕмӕ нын иуылдӕр нӕ низ, нӕ маст ӕмӕ нӕ фыдбылыз куыд Къудухты Бесикы бинонты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕдзард богалы фыдыфсымӕр, ӕвзонг спортсментӕн та уӕлахизы ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ схӕлар кӕнгӕйӕ. Кӕстӕр фӕсивӕд сымахӕн ацӕрӕмӕн бирӕ Бесикӕ ӕгъатырдӕр ӕрцӕрӕнцӕуӕд, уыцӕуӕн ныхсӕрдӕгӕн. Дунейы зынгӕ спортсментӕ, олимпион хъӕзтыты уӕлахиздзаутӕ Рӕмонты Сослан ӕмӕ Шариф Шарифов дӕр сӕхи гӕды арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой ӕвзонг богалтӕн. Надеюсь, турнир станет традиционным, и каждый год мы также будем собираться все вместе на таком красивом турнире, чтобы посвятить память выдающегося человека Бесика Кудухова. Ребята, я вам желаю удачи, без травм, и пусть победит сильнейший. Хочется, чтобы он был для вас примером, занимались усердно, соблюдали режим. Всех хочется поздравить с таким прекрасным турниром. Желаю вам удачи, пусть победит сильнейший. Фыццаг хатт дунеон турниры хайадиста Дочиты Алан. Фембӕлды рӕстӕджы йӕ ныхмӕлӕууӕг разынд цӕттӕдӕр ӕмӕ йыл фӕуӕлахиз. Паддзахады сӕргълӕууӕг чысыл богалимӕ ныхасгӕнгӕйӕ банысан кодта, турниры хатдзӕгтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ, уый ныридӕгӕн кӕй уӕлахиздзау. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, фидарӕй йӕ уырны, Аланӕн стыр ӕнтысттӕ кӕй уыдзӕн спорты ӕмӕ Ирыстоны тырыса иннӕ богалтимӕ иумӕ сӕрбӕрзондӕй кӕй хӕсдзӕн йӕ спортивон фӕндаджы дӕргъы. Дунеон турниры хайадисджытӕ равдыстой тынг егъау цӕстахадгӕ цӕттӕдзинад. Кӕд бирӕтӕ ерысты размӕ тынг тыхстысты, уӕддӕр хъӕбысхӕсты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Кудухты Бесикы номарӕн турнир ныр цалдӕр азы уагъд нал ӕрцыд Хуссар Ирыстоны, фӕлӕ ныр куыд банысан ӕрцыд, афтӕмӕй паддзахады алыварсон ӕххуысы руаджы бантыст ерыстӕ ауадзын ӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ куыд раздӕр, афтӕ турнир уагъд цӕудзӕн ӕрвылазон форматы. Коцты Зӕринӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Ацы бон Хуссар Ирыстоны историйы фыст ӕрцыд ӕнустӕм дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрь 1989 аз. Растдӕр ацы бонӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмӕн райдыдта сӕ тох хӕдбардзинад ӕмӕ сабырады сӕрыл. Ацы ахсджиаг бон республикӕ ӕрвылаз банысан кӕны уӕрӕхӕй. Ӕмӕ та ныр дӕр уыд афтӕ. Традицимӕ гӕсгӕ сӕйраг мадзал уагъд ӕрцыд Цхинвалмӕ ӕрбахизӕны, цыран 34 азы размӕ гуырдзиаг неформалты раз риуӕй ӕрлӕууыдысты ирон хъӕбатыр лӕппутӕ. Лӕгдзинад ӕмӕ адӕмиудзинады бӕрӕгбоны цытӕн уагъд ӕрцыд митинг Цхинвалмӕ ӕрбахизӕны хуссарварс. Куыд 34 азы размӕ, афтӕ абон ацы бынатмӕ ӕрбацыдысты не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ. Дард мифараз 189 азы Гуырдзыстонӕй цы бирӕ сӕдӕон экстремисттӕ рафсад кодтой, уыдоны размӕ кӕм ӕрлӕууыдысты, уыцы бынатмӕ ссыд республикӕйы къухдариуӕгад дӕр президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Абон историкон бынаты лӕууӕм ӕмӕ ссӕзӕм ӕнусӕн йӕ райдианы дӕр ӕмӕ 34 азы размӕ 1989 азы дӕр Ирыстоны адӕмӕн сӕ хӕдбардзинады тох куы райдыдта, еуӕдӕй фӕстӕмӕ алы аз дӕр абоны бон Ирыстоны хсӕн адӕм ӕрбатымбыл вӕййын байдайынц ӕмӕ хӕвсы бон ӕрхъуыды кӕнын байдайынц. Ӕхсардзинады мӕ адӕмы иудзинады бӕрӕг. Ацы бон хуымӕтӕджы нӕ расидтӕуыд лӕгдзинад ӕмӕ иудзинады бонӕй. Уыцы ӕртӕ боны нӕ адӕм канд хъӕбатырдзинад ӕмӕ фидардзинад нӕ равдыстой, фӕлӕ ма ахӕм ӕнгомдзинад, кӕцыйыл абон сӕхӕдӕг дӕр дис кӕнынц. Георгобайы бонтӕ уыдис, Ирыстоны адӕм Уастырджимӕ кувӕг уыдысты, ӕмӕ сӕ Уастырджы фыдбылызӕй бахызта. Ӕнӕмигӕнӕнӕй уи ппӕты знӕгты ныхмӕ лӕууыдысты. Гуырдзиаг националон тыхтӕ сӕ фӕндаг куы равӕрдтой Ирыстонӕн йӕ хуссарварсмӕ ӕмӕ сӕ хъуыды куыд Ирыстоны адӕмы сӕ уӕрджытыл лӕууын кӕнын, хӕдбардзинады кой мауал скӕной, хӕвсы хъуыддаг бакӕнын, уӕд Ирыстоны фӕсивӕд, Ирыстоны хъайтар гуырдтӕ сӕ хъаруйы фӕрцы, сӕ ныфсы фӕрцы сӕ размӕ лӕууыдысты ӕмӕ сын сӕ фӕндаг рыхгӕдтой. Уӕдӕ нырмӕ рацыд бирӕ азтӕ, хистӕр ӕмӕ астӕуккаг фӕлтӕр хорз хъуыды кӕнынц уыцы бонтӕ ӕмӕ сӕ мысинӕгтӕ ахсджиаг сты фидӕны фӕлтӕртӕн. Алчидӕр ӕй хъуыды кӕны ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ бынтон ӕвзонг фӕсивӕд йеддӕмӕ. Уый фӕстӕ шы фӕлварӕнты мӕ шы фыдбылызты, шы рысты сӕрты бахъуыдис Ирыстон адӕмы рахизын, цӕмӕй хӕдбардзинадмӕ ӕрхӕццӕ уой. Хъыгагӕн, хӕвсы дугмӕ рӕстӕджы бирӕ ирон лӕппутӕ, бирӕ Ирыстоны хъӕбултӕ сӕ уд радтой, цӕмӕй абон Ирыстоны кӕстӕр фӕлтӕр тырысатимӕ ашы фӕзуатыл лӕууой ӕмӕ хӕвсы хъайтардзинад шы Ирыстоны лӕппутӕ сарӕзтой, уыдонӕн бузныг дӕр дзурой ӕмӕ сын сӕ хъайтардзинад дӕр макуы ферох кӕной. Ацы бонӕн цы стыр нысаниуӕг ис, уымӕн стыр аргъ скодтой нӕ республикӕмӕ цы уазджытӕ ӕрцыдысты, уыдон дӕр. Хочется поблагодарить президента Южной Осетии Алана Гаглоева, руководство страны за приглашение меня на столь значимое мероприятие для осетин. Народ Осетии на протяжении многих столетий доказывает свое мужество и героизм не на словах, а на деле. На протяжении всей истории народ России и Осетии бьются вместе плечом к плечу. Когда нависает угроза над народом Осетии, Россия подставляет свое плечо. И когда у России наступают трудные времена, народ Осетии всегда стоит рядом. Вот и на сегодняшний день в зоне СВО, где фашисты воспряли и начали свое, как они считали, победоносное шествие, народ Осетии вместе с народом России бьются плечом к плечу, сидя в окопах и уничтожая ту нацистскую нечисть, которую не додавили наши деды. Поэтому хочется выразить слова благодарности и сказать огромное спасибо всему народу Осетии за их мужество, героизм и за то, что они всегда с русским народом. Цалынмӕ горӕты алы къуымтӕй адӕм ӕххуысмӕ тындзыдтой, уӕдмӕ сӕ разы сӕ къухтӕ кӕрӕдзимӕ ратгӕ слӕууыдысты цалдӕр ӕвзонг лӕппуйы. Уый уыд, историйы цы хъӕбатырдзинад нӕма рцыд, ахӕм хъуыддаг. Уыцы хъайтар лӕппутӕй абон бирӕтӕ райстой хайад митинджы дӕр. 34 азы размӕ бавзӕрстам ӕгӕрон рыстытӕ, цӕссыгтӕ, хъарджытӕ, туджы лӕсӕнтӕй зӕрдӕ хъӕдгомӕй баззад. Куыствӕллад хъӕутыл бандзӕрстой пиллон арт, уӕлмӕрдтӕ ныффалгӕрон кодтой, марды дуртӕ ныппырх кодтой, уагдӕттӕ, бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ хӕдзӕрттӕ сау фӕнык фестадысты. Афтӕ зындоны уӕвӕгау 19 азы Ирыстон йӕ риссынӕй нӕ банцад. Нӕуӕдзӕм азты гуырдзиаг политик Георгий Чъантурия дзырдта Гуырдзыстоны хицауадӕн, зӕгъгӕ, фыццаг рӕдыд уыдис Цхинвалмӕ гӕрзифтонгӕй цӕуыны хъуыддаг, дыккаг рӕдыд та уырдыгӕй худинагимӕ раздӕхын. Фӕстӕдӕр ӕй сӕхӕдӕг амардтой. Дыууӕ ӕртыккӕгӕм ноябры Хуссар Ирыстоны адӕмӕн сӕ разы слӕууыд фарст кӕнӕ сӕрибар, кӕнӕ мӕлӕт. Кӕд гуырдзиаг ӕнӕхуынд уазджытӕ бирӕ фылдӕр уыдысты сӕ ныхмӕлӕууӕг адӕмӕй, уӕддӕр сӕйраг уыд горӕтмӕ иунӕг гуырдзиаджы дӕр ма ӕрбауадзын. Хуымӕтӕджы лӕппу дӕн. Сагӕй дӕр мӕнӕ хохтӕ фыццаг чи слӕууыди хӕусы гуырдзыйы ныхмӕ, сӕ иу ӕз дӕн. Мӕ мӕнӕ мосол лӕппуйы баззадыстӕм. Хохтӕ дыууӕ къухыл нӕ банымайджи налимаг. Мӕ нӕ бирӕтӕ сӕвгӕ дӕр акодтой уыцы бӕстӕмӕ. Кӕм стун бӕсты сыгъдӕг уӕд сӕ бынат. Мӕ фӕнды, чи ма баззади хӕвс лӕппутӕй, уыдонмӕ ӕркӕсой хицауад, мӕнӕ сӕ сӕмтӕ бирӕ Харитонович смохӕн уӕлдай бузныг алкӕмӕн дӕр. Бузныг зӕгъын ирон адӕмӕн. Кӕд боныгъӕд ӕвзӕр уыд, уӕддӕр абон митингмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Уый та дзурӕг у ууыл, ӕмӕ махӕй рох кӕй никуы уыдзӕн нӕ хъайтарты хъӕбатырдзинад. Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы, уыдон номыл зӕрдылдарӕн монетӕ рауагъта республикӕйы Национ банк. Ивгъуыд къуыри уагъд ӕрцыд презентаци. Мадзалы хайад райста президент Гаглойты Алан, афтӕ ма хӕстон операцийы хайадисджытӕ, батальон «Шторм»-ы ӕфсӕддонтӕ, федералон дзыллон информацион фӕрӕзты журналисттӕ. Церемонийы рӕстӕджы уазджытӕн ӕвдыст ӕрцыд документалон фильм «Монетӕйы нысаниуӕг» ӕмӕ йыл куыст куыд цыд, уый тыххӕй. Темӕ дарддӕр кӕны Плиты Яна. Абон презентаци уагъд ӕрцыд 35-ӕм зӕрдылдарӕн монетӕйӕн, рауагъта Хуссар Ирыстоны Национ банк. Презентацийы кадджын уазджытӕ уыдысты президент Гаглойты Алан, хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ парламенты депутаттӕ, афтӕ ма цалдӕр батальоны хӕстонтӕ ӕфсӕддон уацхӕсджытимӕ. Монетӕ уагъд ӕрцыд Украинӕйы Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕдыл ӕмӕ дзурӕг у фидар удыгъӕд, хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсары фӕдыл. Реверс монеты – рельефное поясное изображение двух солдат Южной Осетии и России, пожимающих друг другу руки. Памятная монета посвящена беспримерной силе воли, мужеству, воинской доблести, героизму и отваге. Национ банчы сӕрдар Джиоты Жанна бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн зӕрдылдарӕн монетӕ рауадзыны фӕдыл хъуыды растыл кӕй банымадта, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодта историон цаутӕ сӕнусон кӕныны нысаниуӕг. Пользуясь сегодняшней возможностью, хочу поблагодарить президента Республики Южная Осетия Гаглоева Алана Эдуардовича за одобрение идеи изготовления памятной монеты СВО, Госзнак за реализацию проекта выпуска монеты, художников за профессиональный подход к теме героизма, доблести и славы, отображенные в эскизе монеты. Слова особой благодарности бойцам, всем участникам специальной военной операции, которые вдохновили нас на выпуск монеты. Йӕ раныхасы республикӕйы президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ахсджиаг историон боны монетӕйы презентаци у символикон. Хистӕр кары адӕмы фидар удыгъӕды ӕмӕ хъӕбатырдзинады фӕрцы мах фӕуӕлахиз стӕм фашизмыл, фӕлӕ хъыгагӕн истори фӕлхатт цӕуы ӕмӕ ныр та кӕстӕр фӕлтӕры бахъуыд нӕ иумиаг райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау тох кӕнын, банысан кодта президент. Уважаемые гости республики, дорогие друзья, рад приветствовать вас в Южной Осетии в такой значимый для нашего народа день. Символично, что презентацию памятной монеты специальной военной операции руководство Национального банка Южной Осетии приурочила к такому важному и памятному для нас дню, Дню мужества и народного единства. В этот день, в 1989 году, остинские ребята встали бок о бок друг с другом и преградили путь грузинским националистам, которые вошли в город под предлогом проведения мирного митинга. На самом деле грузинские боевики планировали ворваться в город и устроить беспорядки. Беспримерное мужество наших ребят позволило тогда принять меры для предотвращения кровопролития. Впереди были тяжелейшие испытания войны, которую в дальнейшем развязала Грузия против нашего народа. Благодаря героизму, стойкости и силе духа наших ребят мы одержали победу, победу над фашизмом. Сегодня, к сожалению, история повторяется. Мы видим, что фашизм вновь поднял голову, а нашим младшим поколениям вновь приходится сталкиваться с тем, что не добили их отцы и деды. Но их храбрость, сила духа и самоотверженность непоколебимы. Уверен, что победа вновь будет за нами. Мы свято чтим память о славных, выдающихся сынах Южной Осетии, которые сложили головы во имя свободы и независимости нашей Родины во время отражения грузинской агрессии, оставили право нашего государства на суверенное развитие. Их подвиг не подвластен времени, он бессмертен. Мы низко склоняем головы перед нашими воинами, которые пали смертью храбрых в ходе проведения специальной военной операции. Уверен, их имена навсегда останутся в нашей памяти. Вечная память героям и вечная слава героям. Хуссарирыстойнаг хӕстонтӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ кадимӕ дарддӕр кӕнынц сӕ фыдӕлты хъуыддаг, ӕрвылбон дӕр ӕвдисынц цӕвиттойнаг хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсар. Зӕрдылдарӕн монетӕ у уӕлдай зынаргъдӕр ӕмӕ у фашизмимӕ тохы уырыссаг ӕмӕ ирон салдат, афицер ӕмӕ бархионы хӕстон ӕфсымӕрдзинады символ, банысан кодта президент. Наши герои, солдаты и офицеры, добровольцы проявляют высшие человеческие качества – отважно плечом к плечу со своими российскими братьями борются с фашизмом на Украине, защищая интересы нашей общей большой Родины. Памятная монета СВО несет в себе особую ценность. Она символизирует боевое братство российского и осетинского солдата, историческую и духовную связь России и Осетии. Первую памятную монету мы намерены передать Верховному главнокомандующему Российской Федерации, президенту России Владимиру Владимировичу Путину. Дорогие друзья, позвольте еще раз поблагодарить вас за ваш приезд в Южную Осетию. Спасибо за то, что вы с нами в такой значимый для республики день. Мы ценим и дорожим сложившимися между нашими государствами отношениями. Отдельную благодарность хочу выразить бойцам осетинских подразделений, которые сегодня также находятся здесь, рядом с нами. Спасибо вам за все, что вы делаете на поле боя. Абон стыр бӕрӕгбон у чырыстон дины дӕр, мӕ фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ирон ӕгъдауы дӕр. Уастырджимӕ кувыны къуыри у. Ӕмӕ абон се фсымӕртӕ, се хӕстон лӕппутӕ тохы быдыры сты, уыдонӕн сӕ хъуыддаг фыдбылызмӕ ӕввахс лӕууы. Хъыгагӕнджы сафгӕ дӕр фӕкӕнӕм не фсымӕртӕй, фӕлӕ уӕм фыдбылызы ввахсы ма куыд бауаза Уастырджи дӕр, Хуыцау дӕр ӕмӕ нӕ зӕдтӕ нӕ зӕдтӕ дӕр ӕдзух хорзӕх уӕд. Иуылдӕр уын стыр бузныг, мӕ иу хуыддӕр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Зӕрдылдарӕн монетӕйы презентацимӕ хуынд ӕрцыдысты, йӕ рауадзыныл чи куыста, уыдон ӕмӕ эскизы автортӕ. Уӕрӕсейы паддзахадон компани Гознак-ы минӕвар Андрей Курятников банысан кодта, зӕгъгӕ, монетӕйы эскиз фыццаг рады дӕр ӕвдисы сӕрмагонд хӕстон операци ирон адӕмы тых ӕмӕ ӕхсар. Президенты барамынмӕ гӕсгӕ Андрей Курятников хорзӕхджын ӕрцыд хӕлардзинады орденӕй. Национальный банк проводит очень важную работу по популяризации. популяризации важных для вашей республики событий, также для популяризации легендарных личностей. Поэтому хотел бы вам пожелать, чтобы вы еще больше прикладывали усилий к процветанию и к популяризации вашей республики. Хотел бы вам пожелать всего хорошего, чистого неба и еще раз спасибо за приглашение. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы президент йӕ къух бафыста барамындыл презентацимӕ бархионты цалдӕр батальоны хӕстонты майдантӕй схорзӕхджын кӕныны фӕдыл. Батальон «Шторм»-ы хӕстонты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ командиры хӕдивӕг иудадзыг хъусдард ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн ӕххуыс кӕныны тыххӕй. Хотелось бы от лица батальона «Шторм» Осетия всех поздравить с Днем мужества и народного единства. И хочу пожелать всем мирного неба над головой и спокойного мира. Пользуясь случаем, хочу поблагодарить Алана Эдуардовича и руководство республики, всех жителей нашего города за ту помощь, которую нам оказывают на передовую. Хотелось бы от всего батальона поблагодарить и сказать слова огромной благодарности. Мы чувствуем вашу поддержку. Спасибо вам большое за это. И верим, что победа будет за нами в скорейшее время. Всем. Народ Осетии доказал, что народ мужественный и всегда вместе с Россией. Хочется поблагодарить президента Южной Осетии, главу банка, Национального банка за вклад в победу с общим врагом. Россия и Осетия – это сила, враг будет разбит, победа будет за нами. Товарищ Верховный Главнокомандующий Вооруженными силами Республики Осетия, уважаемые гости, диверсионно-разведывательный отряд «Алания» – это добровольческое формирование, сформировано с первых дней специальной военной операции. Командиром отряда является выходец из Южной Осетии Услаев Руслан Скиф, который для всего личного состава является примером патриотизма и мужества. Под командованием такого командира отряд с легкостью и уверенностью выполняет любые поставленные задачи. Наш отряд многонациональный. Преимущественно отряд состоит из добровольцев осетин. В зоны СВО прибывают бойцы с Южной Осетии, которые имеют боевой опыт. Осетинские и русские воины сотни лет сражаются против врага плечом к плечу. И сегодня в Кавказско-турецкую и Великую Отечественную войну осетинский народ рядом с Россией. Мы защищаем нашу общую родину, выполняем долг во благо России и Алании. Мы знаем, что в нас надеются, в нас верят. Мы не можем подвести. Наше дело правое, а значит, как во все времена, победа будет за нами. Являясь одним из малочисленных народов, осетины одни из самых активных. Очень много выходцев из Южной Осетии служат в осетинском батальоне «Сармат» дикой дивизии Донбасса «Пятнашка». Наше штурмовое подразделение всегда находится на самых тяжелых участках. Но мы всегда помним, что за нами наши семьи, за нами Родина. Вот уже который год осетины доблестно обороняют Донбасс, Запорожье от рук палачей. Но мы знаем, что наше дело правое, и победа будет за нами. Монетӕйы презентацийы хайад райстой федералон дзыллон информацион фӕрӕзты журналисттӕ дӕр. Уыдон Цхинвалы уӕвгӕ информаци хъусын кодтой 2010 азы августы хӕсты фӕдыл. Уастырджи хорзӕх, поздравляю с большой великой неделей. С 2004 года моя жизнь напрямую, можно сказать, связана с этим краем, частью которого я тоже являюсь, будучи осетинским племянником фамилии Сикоевых. Спасибо большое то, что вы делаете. И я хочу сказать, что мы журналисты, кинодокументалисты, военные репортеры, мы фиксируем историю для того, чтобы и сегодня могли подробнее разобраться в каких-то процессах, ну и чтобы наши поколения будущие тоже когда-то имели доступ к материалам, которые мы сегодня фиксируем, о происходящих событиях. Но то, что сегодня делает в том числе Национальный банк Осетии, это тоже прямое историческое событие, которое уже вошло в историю, которое с сегодняшнего дня напрямую зафиксировано на долгие-долгие годы вперед. И зафиксировано именно то великое, святое дело, которым заняты народы России. И в том числе, хоть и небольшой, но очень сильный, мощный, героический народ Осетии. С праздником вас всех и большое спасибо еще раз за приглашение. Я волнуюсь, потому что в Южной Осетии не было уже лет 10-11. На самом деле, мне интересно было посмотреть, что будет изображено на этой монете. Как творческий человек я представлял такую картинку, такую, но когда увидел, я понял, что это единственное правильное решение. Потому что начиная с 8-го года мы, по сути, в одной шеренге, в одном окопе. 14-й год Донбасс, батальон «Восток», братья осетины. Вместе с ними ходили на окраину Авдеевки, когда только-только ее ВСУ прибирали к рукам. Я записал стендап, и меня братья осетины вернули в Донецк. И, собственно, специальная военная операция, и снова батальон Осетия, батальон Алания. Мы с ними работаем. Поэтому исторически получается, что русские и осетины, они в одном строю, в одном окопе. И что в 8-м году мы воевали за справедливость, за правду, что война продолжается. Но любая война заканчивается нашей победой, она обязательно будет. Спасибо. Монетай презентацийы кӕрон Национ банг ирон бархионты къордтӕн радта тепловизортӕ. Ирыстоны зындгонд архайджыты бюстытӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты Цхинвалы Хуыбылты Валерийы номыл парчы. Кад ӕмӕ цыты аллея. Афтӕ хуыйны ацы проект, кӕцыйы нысан фыццаджыдӕр у рӕзгӕ фӕлтӕры Ирыстоны кадджындӕр адӕмимӕ лӕмбынӕгдӕр зонгӕ кӕнын. Ивгъуыд къуыри аллея байгом ӕрцыд цытджын ӕгъдауӕй. Ардӕм ӕрӕмбырд сты ӕхсӕнадон архайджытӕ, интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, Стыр Ныхасы уӕнгтӕ хицауады къухдариӕгад Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмиудзинады боны Хуыбылты Валерийы номыл культурӕ ӕмӕ улӕфӕн парчы уагъд ӕрцыд кад ӕмӕ цыты аллея байгом кӕныны цытджын церемони. Мадзалмӕ ӕрӕмбырд сты ӕхсӕнады ӕмӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, студенттӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ. Цытджын церемонийы хайад райста паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Алчидӕр сӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйы, йӕ адӕмӕн сыгъзӕрин дамгъӕтӕй ныффыста мӕ ныууагъта йӕ ном, йӕ кад ӕмӕ йӕ арӕзт хъуыддӕджытӕ. Алкӕмӕн дӕр сӕ фӕдыл цы фӕлтӕртӕ фӕхъомыл и мӕ хъомыл кӕн, уыдонӕн ныууагътой сӕвиттон. Ныййарӕг мады мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйы уарзын куыд хъӕуы, ӕгъдаумӕ йын лӕггад кӕнын куыд ӕмбӕлы, ӕвсы хъуыддӕджытӕ. Уӕлдай бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Гуццаты Фридонӕн ӕмӕ Николайӕн ацы рӕсугъд проект кӕй ӕрхъуыды кодтой, кӕй сын бантыстис ӕмӕ кӕй бахӕлар кодтой Ирыстонӕн ӕмӕ Ирыстоны адӕмӕн. Стыр бузныг уын иуылдӕр. Аллея байгом кӕныны церемонимӕ сӕрмагонд делегаци ӕрцыд Цӕгат Ирыстонӕй йе сконды сты ӕхсӕнадон организаци Стыр Ныхасы минӕвӕрттӕ, афтӕ ма муфти Гацалты Хаджи-Мурат дӕр. Кадджын уазджыты хсӕн уыд меценат Гуцаты Фридон. Сӕйраджыдӕр уый ӕххуысы фӕрцы бантыст проект Кады ӕмӕ цыты аллея саразын. Большая честь сегодня здесь находиться, здесь, в Южной Осетии, в городе Цхинвале, у своих братьев и сестер. Когда мы этот проект задумывали, разные были, мнения были разные, но мы все равно сделали это. И дай Бог здоровья всем. В первую очередь Алану Эдуардовичу, Ромео Хугаеву, Жанне Лолаевой, Эдуарду Зозлиеву. Всем, кто в этом участвовал, огромное спасибо. Всем людям, которые сюда приехали сегодня, огромное спасибо всем гостям. Спасибо вам, мои дорогие. Вы не поленились и приехали. Будьте здоровы. Сырх лентӕ алыг кодтой паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан, меценат Гуцаты Фридон ӕмӕ скульптор, Уӕрӕсейы сгуыхт нывгӕнӕг Дзугаты Никъала. Уый фӕстӕ алы бюсты размӕ дӕр ӕвӕрд ӕрцыд дидинтӕ. Паркмӕ бахизӕны ӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрады сырӕзты бындурӕвӕрӕг ӕмӕ фыццаг министр Хуыбылты Валерийы бюст. Кучиты Юрий, Джусойты Нафи, Брытъиаты Елбыздыхъо, Айдарты Знауыр, Гаглойты Рутен ӕмӕ Ирыстоны ӕндӕр зындгонд фыртты бюстытӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты парчы фӕндаджы фӕрсты. Поколения перед глазами находится пример такой личности, который не запятнал себя ничем и всей своей жизнью показал служение осетинскому народу, его благо. Мне кажется, что поколение, нация, которая будет воспитываться на таких примерах, она будет сильная. Аллея байгом кӕныны церемонимӕ Цӕгат Ирыстоны ӕрцыд поэт, публицист, драматург Джусойты Нафийы хо Клавдия. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта, ацы хъуыддаг чи сразӕнгард кодта, уыдонӕн ӕмӕ банысан кодта аллеяйы ахсджиагдзинад. Ирыстонӕн снывонд кодтой сӕ уд, сӕ зонд ӕмӕ сӕ тых. Ӕмӕ сӕ абон рымысыдысты, уый тынг рухс хъуыддаг у. Чи ӕрымысыди, уыдон цӕрӕнбон бирӕ уӕд, Муцайы фырты Дзупайы фырты дӕр. Ацы хорз адӕмы, ацы уаз адӕмы рцыдмӕ нӕнизӕй хъӕлдзӕгӕй раарфӕ кӕнын фӕнды Хуссар Ирыстоны президентӕн дӕр уыцы рӕсугъд хъуыды кӕй зӕрдӕйы фӕрдыди ӕмӕ чи райста. Парчы кады аллея арӕзт ӕрцыд политикӕйы, арӕзтады, культурӕйы ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйы цымыдистӕ Кавказы ӕмӕ дунейы сабырад бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыдонӕн кад кӕныны нысанӕн. Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ сӕ алкӕцыдӕр бахаста хайбавӕрд. Хъӕбатыр ӕмӕ адӕмы иудзинады бонмӕ президент Гаглойты Алан паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта тыхон структурӕты, афтӕ ма республикӕйы ӕрвылбон дӕр сабырад чи хъахъхъӕны, уыцы ведомствӕты кусджыты. Хуссар Ирыстоны иуыл уӕлдӕр хорзӕх Уацамонгӕйы орденӕй йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Джиоты Владислав Басмач. Хуссар Ирыстон райсом банысан кӕндзӕн историон бон, уый ссис нӕ историйы ног дуджы райдиан, банысан кодта Гаглойты Алан. 34 азы размӕ ацы бон удгас уартӕй чи слӕууыд ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ национ ӕмбарынад бахъахъхъӕныны сӕрыл чи ӕрбаиу, уыдон схорзӕхджын кӕныны церемонийы. Фыццаджыдӕр нӕ фӕнды зӕгъын абон Ирыстоны зӕххыл Уастырджийы бонтӕ Уастырджийы къуыри у. Мӕ фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ Ирыстоны адӕм сӕхи Уастырджийӕн фӕзӕхстой. Мӕ алкӕй дӕр йӕ хорзӕх ӕрымыс уым стыр бӕрӕгбон у, стӕй цыппар азы размӕ Ирыстоны адӕм, Ирыстоны хъӕбатыртӕ нӕуӕг историйӕ знагы ныхмӕ лӕудысты. Мӕхи райдыдта Ирыстоны адӕмӕн сӕ тох знагы ныхмӕ. Кӕд сӕм гӕнӕн нӕ уыди, уӕддӕр сӕм ныфс, хъару уыйас разындис мӕ уый ӕппӕт адӕмы размӕ цалдӕр лӕппуйӕ слӕууыдысты. Мӕстӕй семӕ ӕрбайуӕзти Ирыстоны адӕм. Ирон адӕмы бавзарын цы зындзинӕдтӕ бахъуыд, уыдонмӕ нӕ кӕсгӕ мах аразӕм хӕдбар паддзахад. Ӕгӕрон бузныг стӕм сымахӕй алкӕмӕй дӕр, банысан кодта президент, истори чи сарӕзта, уыдон раз раныхас кӕнгӕ. Сӕ ныхас рӕстырдӕм хъуыдыйы фӕдыл цыди, уӕддӕр сӕ хъуыды ссыди алчидӕр тынг дзӕбӕх зоны, тынг дзӕбӕх ӕмбары. Уыцы бонӕй фӕстӕмӕ бирӕ фыдбылыз, бирӕ рыст баййӕфтой Ирыстоны адӕм, бирӕ лӕппутӕ джы фӕхъуыдис. Фӕлӕ сӕ хӕдбардзинадмӕ цыдысты ӕмӕ схӕдбардзинад Ирыстоны адӕмӕн сӕ къухы бафтыдис. Бакастӕуыд президенты фыццаг барамынд, уымӕ гӕсгӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсар равдисыны тыххӕй йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Джиоты Владик, Ирыстоны хъӕбатыр хӕстонтӕй сӕ иу. Уый иунӕгӕй аккаг ныхкъуырд лӕвӕрдта гуырдзиаг агрессортӕн, не знӕгты размӕбырстӕн. Хорзӕх лӕвӕрд ӕрцыд хъӕбатыры бинонтӕн. Указ президента Республики Южная Осетия. За мужество и героизм, проявленные при защите Отечества, наградить орденом Уацамонга Джоева Владислава Сослановича посмертно. Осмочы домӕ фехъуыста ахӕм адӕймаг дзы ныссарӕн. Мӕ бӕргӕ абон удгас койт, мӕнӕн фадат койт, цӕмӕй йӕ риуыл бакӕна. Фӕлӕ Ирыстоны тыххӕй йӕ цард радта. Абон Ирыстоны ӕвзонг фӕлтӕр рӕзы. Кӕд йӕхӕдӕг нал уыны, уӕддӕр йӕ хъуыддаг ныллӕудис. Се фсымӕртимӕ тох кодта, се фсымӕртӕ сӕ хъуыддаг дарддӕр кӕронмӕ бакодтой. Сымахӕн та стыр бузныг. Хуыцауӕн тых раттӕд, ӕнӕниздзинадӕн раттӕд, фыдгӕнӕн уӕддӕр. Паддзахадон хорзӕхтӕ лӕвӕрд ӕрцыд тыхон структурӕты минӕвӕрттӕн, афтӕ ма ӕндӕр ведомствоты кусджытӕн дӕр, кӕцытӕ стыр хайбавӕрд бахастой республикӕйы закъонад ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Хорзӕхджын чи рцыд, уыдоны хсӕн сты 90-ӕм азы конфликты бынатӕй адӕмы эвакуаци чи кодта, уыдон дӕр. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ ӕфсӕддон ӕмӕ ӕмбӕстагон хӕс ӕххӕст кӕнынмӕ цӕттӕ чи у, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Ивгъуыд къуыри Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта сомихӕгты уынгыл йӕ хӕдзар кӕмӕн ныккалд, уыцы бинонты. Паддзахады сӕргълӕууӕг сын федта сӕ тыхст уавӕр ӕмӕ ӕмбӕлон ведомствотӕм бахӕс кодта, цӕмӕй сӕ цӕрӕнуаты проблемӕ ӕрцӕуа скъуыддзаг. Цалынмӕ ацы фарстыл куыст цӕуа, уӕдмӕ бинонтӕ цӕрдзысты ӕххуырст фатеры. Коцты Зӕринӕйы репортажы уӕрӕхдӕрӕй. Президент Гаглойты Алан абон бабӕрӕг кодта сомихӕгты уӕнгыл ӕнӕхӕдзарӕй цы бинонтӕ баззадысты, уыдоны. Ӕнамонд ӕрцыд хуыцаубоны хӕдзары сӕр ӕртыдта ӕмӕ йемӕ рахаста сӕйраг къултӕй иу. Уыцы уысм хӕдзары уыд 14-аздзыд сывӕллон. Стыр амондӕн аивӕрзта нӕ фыдбылызӕй. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ бинонты уыцы ӕхсӕв ракодтой горӕты уазӕгдӕттӕй сӕ иумӕ. Цъусгай калди, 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 калди мӕ вот хайюнгырсыди хабармӕ мӕ сывӕллон хуыссыди мӕ нӕхӕссырон. Мӕ хӕдзар ведтам, уыцы моменты ничи уыди. Маршруттӕм ӕвзӕртӕг федтон, что Охам страшный дуат хушо фаршигловни верзго кодта. Цхинвалски уынгыл гостиница, частный гостиница. Мӕнӕ уырдӕм сопределять кодтой временно дам шалмадовна хабӕрттӕ взорӕм мадам скъуыддзаг кӕнӕм ӕдмӕ. Хӕдзары хицауы ныхӕстӕм гӕсгӕ бирӕ хӕттыты бахатыд ӕмбӕлон ведомствотӕм, фӕлӕ абоны онг дӕр сӕ проблемӕ скъуыддзаг не рцыд. Афтӕмӕй та цалдӕр азы хӕдзар уыд ныккӕлынӕввонг. Чеберон хъуыдымӕ бон куыд у Алан Эдуардович, афтӕ сын подберем квартиру. Наверное, вот чистомытия однозначно. Цалынмӕ бинонты цӕрӕнуатон проблемӕ скъуыддзаг кӕна, уӕдмӕ сын хицауад самал кӕндзӕн ӕххуырст фатер. Erővalon Геннадьевич сарут олсын, хотя бы квартира олсын сисӕн. Венге хунай висвещавлевар наших человек. Наша венге мол. Настиюма ахъуыды кӕнджыстӕм, министры И бинонтӕ стут ӕхсӕзӕй. О, мӕ мод, мӕ фыд, мӕ чызг, мӕ племянник дӕр мемӕ цӕры. Ме фсымӕрсӕгӕй ном хӕсты суяннан. Эргол мӕнӕ кӕнысту чолдар бугминан чолымна саруй. Квартира удан. Кӕнысту тумна. Не, не, хорз, спасибо большое. Больше дӕр дзӕбӕх, стыр бузныг уын тыххӕй дӕр. Хорошо. Фыдбылызӕй цы сывӕллон аивӕрзт, уымӕн знон уыд йӕ гуырӕн бон. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕм афтид къухӕй не рбацыд, бакодта йын лӕвар. Фӕлӕ иуыл стырдӕр лӕвар бинонтӕн дӕр ӕмӕ сывӕллонӕн дӕр уыдзӕн фӕстӕдӕр. Паддзахады барамындмӕ гӕсгӕ хӕдзар кӕй райсдзысты, уый. Ахӕм уыдысты къуыри дӕргъы ӕрцӕугӕ цаутӕ хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.